Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu beca beci kúci loi aiccí. Mani Rohingya koumor ekkán eto bosór duk faiyé de yían fore zaigói baade kúcir din aiccé fán lager, endilla gorí ere kúci lager. Kúcir din no aitó. Eçé kessú kessú Rohingya koumor bútore e Rohingya koumor zibá niki freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, Mujahed Party, íbar name dhoilla bodhoilla hotábattára hoó. 10-12 zon manúic loi ere uçá Ataullah, tui ki gorór, ei sei ikká tikká hodin hotá hoó. Nam bole Ismailla, ítare bole isab diya forer. Añí Ismaillare aziya yiántun daháiyum, tui gonat táibi, añár video fura fán tui gonat táibi, añár hotá fúni fúni. Rohingya koumor zedún niki dojjal fathi ókkol asó, aijjó foijjonto buzí no faror. Kiyá tuáñrar maa bafor thíkana nái. Maa baf honnúa yiánor dó forisoi nái de hétolla. Tuáñra aziya, aijjó foijjonto Rohingya koumor hók ki na hók ki yián hoi no faro. Tuáñrattú toódda aijjó foijjonto Mogor nisottú zibá niki loçí asé, loçí ibá dóri dóri kélai tamam. Hotá buzí faijjó né? Ei Rohingya koumor ziín niki sóiyi maáye fuain biyaiyé de Rohingya koumor, ítarar hátiyaror obosta sá. Ítarar hátiyar dóra hondilla sá. Zibá niki esthéngan ziín niki asé, están diyóre buáiyore maredde, íinoré átororé gorí loiyóre, endilla goríyore, endilla gorí fáyar gorédde. Íba ho kiló asé, yían tui zanos né? Yían tui de honó no zanos. Zok de tui átororé rakíbi, tui ene íba loiyóre áñçiyo no faribi Arkanor zobinot. Kiyá? Tui Arkani no. Arkanor Rohingya no. Yíanolla bóli. Toré añí aziya hotá yían hoiyúm. E óite dóri, tor háiyat toré Allaye zetodin diyé, etodin foijjonto Rohingya koumor mujahétor babute honókkan etek gorí nuwais. Zodi etek gorí aiyó de zodi óile, tor hodin ijjot foñsi zagói. Añára de hoitó no sai. Aijjó foijjonto, aijjó foijjonto tor bas diyóre zibá niki tui fet bazai diyós, íba aijjó foijjonto honókkan hílla gorí no faros, tor bas diyóre tui aijjó foijjonto biya di no faros. Hotá buzí faijjó né? Buzí de añárattú nambor bad giyói. Bazi dóri yá hoi. Te hétolla íin añárattú hoitó mone hoó corom lage. Te añí añí no hoiyúm. Kiyá endilla maincóre, endilla bonnai íin goron amma faida no. Yían no hoiyúm. Te hétolla hoité zedún niki Rohingya koumor hók ba fodda asó, ehón Arkanor zobinot hondilla de maramari soledde. Mani tuán, tuán, tuán zendilla niki za, endilla tuánor nam gorí gorí 7 tarík óite aziya 8 tarík foijjonto maramari soledde. Mog bagiye hoitó sádde añára zita, ARSA ye hoódde añára zita. Ezzonottún ar ezzon hom no, endilla tará tará endilla hoitó sá. Kiyólla? Mog bagiye hoódde ARSA loiyóre añára larái goijjúm. E ARSA hoçé asó de tuáñra? Niyalo. ARSA-r tonzimor hodin normal ziín asé, military no, ARSA-r military no, ziín niki normal asé, íin hoódde añára iót así, tuáñra iót aiyó. Añára tuáñra loiyóre maramari goríyum de, larái goríyum de. Ziín niki sóñço sañço, ebbere, ARSA tonzimor bútore nisor tokka mazé ziín asé, íine Mog bagir loiyóre dúil dafán larái gorédde gelde haliya óite aziya foijjonto. Tóile éçe ki óiye no, aijjó foijjonto resolution neeli nuaiyé. Óito fare neçola buli neeli nuaiyér, óito fare aijjó foijjonto kessú no goré, lekí fori no de, ene aijjó foijjonto neeli nuaiyé. Tó báiyain, ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army re muhábbot goró, ar ziín niki Arkanor zobinoré muhábbot goró, ar ziín niki uoror Allaye añáre adde tuáñre banaiyé de, íbaye ziín ziín niki wada goijjé, wada íin Allaye falon goré de, yíanoré biccác goró. Íine Allar uore tuwajjo goríyore, Allar rahámote, í Arkanor zobinot azadi bouta loiyóre, añára Ruáingga koume ankorib thaimor mazé tíyaiyóre Ruáinggar fuainde thó thó, thó thó kumpanir menejar bonibó. Toi yíanolla buli aññí onoráre e hotágan hoitó saidde, alhamdulillah, Allaye sailé endilla gorí di fare de, endilla ham gorí fare de, honikiyé héti no fare. Añára Ruáingga koume zedún niki así ar modot gorír, iíne añárár modot loiyóre uggúa tonzim éngorí honó soli no fare. Allar rahámot goróya, Allar doiya, Ruáingga koumottún ar honó ekkán zorulotor homi nái. Kissú kissú zorulotor ofuron asé, iíno Allaye surot gorí dibó añáráre. Tóile añára e Mog adde Borma ettefak ódde, iínoré loiyóre eén mara marat tákiyó, zetodin niki Arkanor azadi bouta añárar monzile moksud foijjonto zaiyóre gañri digói no fari, etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé larái endilla gorí solat tákibo. Dúil dafán goríyóre endilla larái solat tákibo. Onorá kiyal goró no hoó zani. Onorá Arkanor zobinot zodi hobora hobore zodi rakó de zodi óile, onorá hoi faribá kissú. Incállahu taala neeli aibó. Aññí ziyán niki muké hoóir, muké hoóidde yían onorár muúntu ódode, anóile aijja, anóile hailla, endilla neçore kini goríyore jur faile mottor neeli aibó. Yar baade añára zedún báiyain de niki ferecani gorír, afsús gorír, kúci zahér gorír, iínor kúci yó furon óibo, ferecani gorédde báiyaindor dilo cánti óibo. Toi yíanolla buli aññí añár koumor fuaindóre e hotágan hoiyúm, añáráttu bicí zorurot óiye. Ki zorurot óiye hoilé, añárár amire muhtorome barbar ekkán hotá hoó, zibá niki Háfez Ataullah sáb añárár thaimó asé, e thaimóye ekkán barbar hotá hoó Mogore. Ó Mog, ó Borma, tuáñra, tuáñrár mon icca mozin zetodin niki tuáñra gorí faro, etodin goró. E Ruáingga koume ze thaimor mazé tuáñrár uzu suk firaibó, e thaimor mazé tuáñrattú Arkanor zobinoré háli goríyoré eriyóre zaga foribó. Ruáingga koume no maribó, nisi fusi loibó de, e nisi fusi luwar mazé Arkanor zobin háli gorí eriyóre zaga foribó. Óile tuáñra Ruáinggar hók dizo, ar noóile tuáñra Ruáingga koumor loiyóre zetodin niki tuáñra gorí faro, etodin goró. Alhamdulillah, Allaye ódode e amiror, e abasor ekkán hotá dua mes no za. Ziyán ziyán hoiyé, cúru óite akéri foijjonto, A to Z foijjonto ziyán ziyán niki hoiyé, e Rohingyar amir ibáye, yían ekkán, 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 ekkán Rohingya koumottú ehón ehón báci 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 aiyér dé, yían onora fúnor, dekór. Toi yíanolla bóli, ó Rohingya koum, añára becá becí hédmot gorí, añára becá becí Arkanor uzu diyan di, añára becá becí añárar maa boinaindor ikká zulum háiye dé inor ikká diyan diyóre gom gorí sai. Sailé añára buzí fari. Acá gorí dé mor báiyain beggúne Arkanor uzu, Arkanor uzu kiyal goríyóre kessú monot goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.